Right, PlayStation Classic. Dyma ni. PlayStation Classic. Dyna beth ni'n mynd i fod yn edrych ar heddiw. A rhaid dweud, dyma yw fy hoff... Mae'n diddorol achos allan o'r bocs mae hwn ddim o reidrwydd y peth gorau yn y byd. A gafodd hwn lot o beirniadaeth hall iawn. Wel, ddim hall, oedd e'n eitha cywir, ond o lot o bobl yn dweud taw hwn yw'r peth gweithaf erioed, a bod nhw wedi wneud mes o fe, a jyst yn edrych ar yr opsiynau, y gemau, y siomedig iawn, oedd jyst dangos chi'r cefn, a gweld os ni'n gallu ffocysu yn gywir. Os chi'n gallu gweld hynny, does dim byd yn neidio. Fi'n gwybod os chi'n gallu gweld hynny'n okay. Ond, na i darllen nhw allan i chi ta beth. Ond, felly, mae Battle Arena Toshinden, Cool Borders 2, Destruction Derby, Final Fantasy VII, Grand Theft Auto, Intelligent Cube, Jumping Flash, Metal Gear Solid, mae hwnna'n okay. Fi'n credu mae hwnna'n... Chi'n disgwyl rhywbeth dda, so fi ddim yn beio nhw am Metal Gear Solid. Mr Driller, Oddworld Abe Odyssey, hoffi'r gêm na. Oedd dy fi hwnna, oedd hwnna'n un o'r gemau fwy anodd yn tyfu fyny. Fi dal heb gorffen y gêm yna. Super Puzzle Fighter 2 Turbo, okay. R4, Ridge Racer Type 4, Revelations Persona, Resident Evil Director's Cut, okay, digon teg, Resident Evil, Metal Gear Solid, ni'n dweud, mae'r ddoi yna'n okay. Rayman, o'n i'n wrth fy modd dy Rayman, so yeah. Siphon Filter, Tekken 3, rai cael Tekken 3, Tom Clancy's Rainbow Six, Twisted Metal a Wild Arms. Felly, dyn nhw ddim yn neidio mas fel y rai fwyaf amlwg byddwn ni'n dewis, a fi'n credu llawer o bobl ar y pryd yn teimlo'r un peth, a wedyn beth oedd yn gwaith yw os ni'n mynd mewn, so mae'r bocs ei hunain, fel yn dweud, fi wastad yn hoffi boxes prydferth i roi'n cefn yr ystafell, a fel cefndir, a mae'n neis i gael ar shelf a pethau, achos maen nhw'n edrych yn neis iawn, a mae'r elfen nostalgia, a mae dim ond 20 gêm, mae hwnna bach yn siomedig i feddwl bod 40 gyda'r Sega Mega Drive Mini a 30 gyda'r NES Mini. Felly, ond y reswm nes i brynu hwn oedd achos o'n i'n gwybod os chi'n, o ran modio'r classics i gyd neu'r minis i gyd, dyma yw'r un gorau. Mae yna mod gan boi o'r enw Magnus RC, a mae fe di neud so mae fe'n chwarae gwell na'r greiddiol, ond na i ddangos i chi nawr beth mae'n edrych fel os chi'n chwarae fe heb unrhyw modio. Okay. Felly o ran golwg, just cyn hynny, o ran y golwg, mae'n lyflu, mae'n edrych yn neis, just fel greiddiol. Dyna mae llaw fi, just gen i ddim llaw mawr o reidrwydd, ond dyna ni. Mae bwtwm pwer fanna, dyw hwnna ddim yn neud unrhyw beth, ond mae yna reset button fanna hefyd, okay? So mae'r pwer fanna reset. A mae, doi controller USB port fanna, a just fel y lleill chi gyda'r HDMI a wedyn y micro USB. Okay. So na i gosod hwn. So chi, just cofio nawr, chi'n mynd i gweld hwn fel mae os chi'n prynu fe allan o'r bocs, okay? Peth arall sy'n neis am hwn yw chi'n cael doi controller. Felly mae hwnna'n
Mae hwnna'n rhywbeth dwi'n credu sy'n werth llawer. A dyna fe. Okay. Felly dyna ni'n cychwyn y gêm. Felly, dyma fe fel mae'n sefyll os chi'n prynu fe allan o'r bocs, okay? Felly, os ni'n mynd syth i gêm adnabyddus Tekken 3 fan hyn. Oh. Yeah. Okay, nawn ni mynd syth mewn i dangos chi dwi'n bach o'r gêm. Ond o ran y controllers, maen nhw'n hyfryd. Y teimlad y controllers. Ond mae just... Mae bach yn... Dwi ddim quite yn teimlo'n iawn. Mae rhywbeth sy... Dyna'r thing yw chi methu twyllo pobl sydd wedi tyfu fyny yn chwarae'r greiddiol a chdi chwarae llawer o'r gêm yma. Mae rhywbeth am hwn sydd ddim cweit yn iawn. Felly, ie, os dwi'n mynd allan nawr i'r opsiynau eraill, dwi'n mynd â ffordd i fi jyst mynd mas i'r... Gael fi mynd mas? Neu os rhaid i fi gwasgu reset, right. Chi'n gwasgu'r reset felly. Do you want to do this? Yeah, mae'n fine. Felly, yeah, Rainbow Six, Twisted Metal, Wild Arms. Chi'n gweld, mae'r opsiynau yna yn eitha... Son nhw'n gret. Ond, nawr, dwi am ddangos i chi, ar ôl wneud y mod a modio fe, y gwahaniaeth o be chi'n gallu neud arno fe yn anhygoel, okay? Felly, be chi angen, na i wneud fideo arall rhywbryd os oes digon o ddiddordeb yn sut i modio'r PlayStation Classic. Ond chi angen cebl fel hwn, so chi'n gallu rhoi pŵer mewn i'r micro USB, ond hefyd gallu rhoi USB stick neu... Ar ôl wneud hynny, chi'n... Right. Dwi'n rhoi hwnna fyna edrych, a wedyn mae yna bit arall fan hyn. Felly mae yr un ochr, chi'n cael y bit pŵer arall, a wedyn yr ochr arall ti gyda USB. So be dwi wedi wneud, mae yna 1 terabyte WD My Passport thing storfa, external hard drive, portable external hard drive. Dwi'n gallu defnyddio hwnna wedyn, rhoi holl ROMs, a na i ddangos chi'r casgliad nawr. So mae hwn, beth sy'n digwydd wedi modio. So mae'n mynd syth mewn i emulation station. So os chi'n cyfarwydd gyda Raspberry Pi a Batocera a RetroPie a pethau, emulation station yw'r fel y front end sy'n galluogi chi chwarae lot o efelychwyr gwahanol o fewn e. Ond mae'r mod Magnus RC yma yn gwirth sut mae wedi gwella a bod e mor gywir o ran yr efelychwyr gorau, setup gorau. So chi'n gallu gweld, mae fe'n llwytho Nintendo DS, Neo Geo, N64, popeth fan hyn. Chi'n gallu llwytho fwy o gemau greiddio PlayStation. Felly, ond dyma oedd y bit cyffroes i fi. Nid just chwarae fe fel oedd e gyda'r 20 gêm eitha... Ond nhw ddim yn gret. Oedd un y ddau yn nhw'n
okay, ond o ddim digon fanna. So dyma ni edrych, a chi gyda'r celf hefyd, Kevin D-roll. Felly, Atari, Lynx, ColecoVision, Game Gear, Game Boy. So, tiod, os o'ch chi newid e i storfa fwy, gallech chi gael casgliad hyd yn oed yn fwy. Dyna ni, Sega Genesis, so mae dy fi... Faint mae fe'n dweud fanna? Tiod, os fi'n mynd nôl, mae 937 o gemau fanna, felly casgliad cyfan. So mae hwn yn hyfryd i just gallu edrych trwy fe meddwl, fi'n ffansio chwarae hwnna heddiw. A o ran gallu ffrydio'n fyw neu creu fideos, mae'n wych achos chi'n cael defnyddio controller cyfforddus. Hefyd, mae dy fi'r 8-bit do thing yma sydd yn gadael fi chwarae gyda'r PlayStation 4 controller neu Xbox One controller neu unrhyw fath o Bluetooth controller. So mae hwnna'n really cool. 8-bit do. Mae fe'n gweithio'n wych o ran, does na ddim lag neu latency o gwbl. Felly, a fi am un o fy hoff cyfres o gemau, sef Metal Slug. A gewch chi weld faint mor dda mae'n edrych. Dyna ni. Chi'n gweld fanna. Wei. Felly dwi wir yn fan mawr o'r cyfres yma. Mae fe'n neis i gallu chwarae fe heb unrhyw problemau. Achos weithiau, fi'n trio efelychu hwn, chi'n cael problemau diri gyda pethau y gêm yn arafu lawr, a ddim yn swnio'n iawn, neu ddim yn... Wow. Just ddim yn iawn. Ddim fel dyle fe bod. Yeah. So chi'n gallu cael teimlad o'r gêm yma. Ti'n gweld, does na ddim problemau, does na ddim fel weithiau chi'n gallu cael y sgrin yn torri fel screen tearing yn galw fe, neu frame skips a pethau. Chi ddim yn cael hwnna o gwbl gyda hwn. A fi'n credu am 60 pint, wel, prynes i fe am 60 pint ar-lein ar Amazon, fi'n credu. Bendant werth pob ceiniog, achos mae'r mod yma, dwi enjoyo modio consoles, jyst i cael y gorau allan ohonyn nhw to beth, achos mae'n rhoi... Mae jyst yn teimlad hyfryd i meddwl, right, dyma'r gorau mae hwn gallu fod trwy'r mod yma. Ond, mae jyst cyfleus, mae mor cyfleus i gallu chwarae'r gemau fel hyn. A trio arbrofi gyda gemau gwahanol, nifer o gemau gwahanol, a consoles gwahanol. Bendant, os chi'n hoffi ffrydio neu chi'n falle just diddordeb dych chi mewn treialu rai o'r gemau retro yma heb gorfod torri'r banc a prynu'r y consoles greiddiol, achos maen nhw'n ddrud ofnadwy. Neo Geo, y pethau mor ddrud, anodd i ffeindio hefyd. Dyna'r pwynt arall. Okay. Felly os ni'n mynd trwy gwahanol opsiynau fan hyn, mae Neo Geo, Nintendo 64, PC Engine, TurboGrafx, PlayStation, Sega CD, Super Nintendo, SuperGrafx, TurboGrafx CD. Mae fe'n anhygoel beth mae hwn yn gallu neud. Mae popeth yn redig yn llyfn iawn. Ni gael enghraifft fel, os ni'n mynd nôl i'r Neo Geo CD,
a just pigo rhywbeth fanna. Neo Geo, sorry. I cael double dragon neu cael look ar rhywbeth gwasgu hwnna. Chi gallu gweld na i cymryd yr bezels yma i fi gweithio mas sut mae arbed hwnna, so mae hwnna yn digwydd pob tro. A dyma ni i chwarae y Neo Geo sy'n anhygoel a gyda terabyte hefyd i chwarae gyda. Mae'n wych. Cyn belled dwi'n gallu gweld, mae fe'n chwarae yn hyfryd o ran sa'n gweld unrhyw glitches neu dwi ddim yn araf. Mae jyst yn chwarae. Mae'n dda i gallu beth sy'n neis hefyd achos chi gyda'r HDMI gyda fe. So chi gyda'r stress o trio cael framemeister neu cables di-ri a cysylltu achos os chi'n chwarae gyda rhywbeth sydd fel arfer gyda'r composite neu component, mae rhaid cael teclyn neu device arall i trosglwyddo'r y signal draw. Felly, so dyna ni. Os dwi'n mynd mas o hwnna, meiliad. Felly gweld, mae jyst yn hefyd. Dwi'n hoffi sut y steil a popeth a chi'n gallu cael bach o wybodaeth. Felly i fi, mae hwn yn grêt achos mae fe jyst mor cyfleus. Os chi eisiau jyst trio game, chi byth di trio, but game i gyd edrych, mae'n anhygoel, really. Felly, mae dangos chi bach o Road Rash 3D, achos chi'n cael gweld mae fideo yn y game yna, sy'n eitha diddorol gwylio. Yn yr intro ta beth. Da ni Road Rash 3D. Yeah. Dyna ni. So, yeah, hapus iawn dy fe. Dwi angen treulio mwy o amser yn chwarae dy fe, a ddim y gêm yma, ond y PlayStation Classic, a trefnu holl gemau, ffeindio gemau newydd, a just, yeah, rhoi popeth fel dwi eisiau fe. Ond, na, dwi'n credu, mae fe jyst mor gyfleus, fel mae dy fi'r consoles eraill, a mae dy fi'r Mega SGs a'r Super NTs a pethau, ond gyda hwn, mae hwn yn opsiwn arall cyfleus iawn, hawdd i gosod fyny, a chi'n gallu swapio console i console mor hawdd. So dyna oedd. O'n i jyst eisiau gweld beth bydde fe'n edrych y bit cychwynol fanna. Felly na i mynd mas o fan hyn. Sega CD hefyd. Sy'n pigo rhywbeth fan hyn. Mae un o fy hoff gemau erioed yw Road Avenger. Dyma un gêm dwi wir angen gorffen rhywbryd. Ond I just dangos chi'r cychwyn. Yeah, mae hwn just lawr i'r amseru. Hwna yw, break hwnna. Okay, so na i mynd allan o hwnna. Felly, grynhoi, byddwn ni'n dweud
taw y PlayStation Classic yw'r gorau ar ôl wedi modio. So da iawn PlayStation Classic am bod mor dda ar ôl modio. A wedyn yr ail allan o'r 3 sydd 'da fi yw'r NES Mini ac yn drydydd y Mega Drive Mini. Felly, ond os ych chi just yn sôn am heb modio, byddwn ni'n rhoi y Nintendo Classic gynta, wedyn y Sega Mega Drive, ac yna yr PlayStation Classic. So, mae fe'n hollol... Dyna pam mae fe'n mor bwysig os chi'n gallu modio'r Classic a'r Minis yma. Tiod, mae fe'n neud gymaint o wahaniaeth, a mae PlayStation Classic yw'r pencampwr ar ôl wedi modio. Felly, os chi eisiau fwy o manylion ynglyn a syniadau ynglyn â modio, neu os chi eisiau gwybod am y tutorials gorau i ddilyn, os chi'n ymuno gyda'n Discord yn chwarae, byddwch chi'n gallu cael hwnna. Mae yna sianel sy'n rannu'r gwybodaeth hynny o fewn y Discord. Felly, Felly, da iawn. Mae'r boxes yn hyfryd, ddo. Fi'n credu byddwn ni'n parhau i just cadw rein yn y cefndir, achos mae'n neis. Mae di fi fel shelf, a dwi'n enjoy just edrych arnyn nhw, achos maen nhw'n prydferth a son nhw mor fawr ar boxes greiddiol, so dwi ddim yn cymryd gymaint o le, a mae'n neis i gadw. Felly, So cadw'ch golwg, siopiau ail law, neu fel siopiau gemau ail law. Byddwn ni'n dweud cash generators a'r CEX, ambell i, ta'n gwybod os byddwch chi'n lwcus i gael e mewn siop elusen, ond cadw'ch llygaid allan os chi'n gallu gweld am pris resymol, bendant gwerth pigo fyny. Iawn. Hwyl am y tro, gwelwch chi yn y fideo neu'r stream nesa. 皆さん、転校生のクラッシュ君です。クラッシュ君は踊りを少々やるそうだ。クラッシュダンシング。先生、クラッシュ君なんで服着ていないんですか？高木、人は見かけで判断しちゃいけないぞ。こう見えてクラッシュ君は英雄なんだぞ。クラッシュダンシング。先生、僕の後ろにです。君は秀夫だ。英雄じゃない。クラッシュダンシング。教室で踊るのは良くないと思います。教室で踊るのは良くないと思います。教室で踊るのは良くないと思います。